Jokol rama ong·ja. Ong·a. Nang·ma ram anga. Bachini anga. Katta a·sak ek soman. Aganba katta a·sakja. Na nikgrikjane nang·mako bachi re·anga. Tengmi, na nang·ma bachenga dalam paknang ama. Ibabo. Tengmi, angni aganako kattarapo, anga nang·ma dakchak ong·jok. Poraibo, dosa namatong poraina. Angni gisik nange porai aganako kattara poraijaode, ari galchipaina jok. Kam nange okamon angko, na·gipaba kattaja, na·gipaba aoli. Nibo, ia kon bijingal, kon aro ko jakka donga, andi namnik tane ke khao nanga. Ini re·baengjok, re·baengjok na, da·o name mesokja, aro kenjok. Hello. Pa, da·o name sokokode ne? Adia, aro kenjok simsunan. Ya, odi ang jokba, jokba, jokba. Soiba. Indakba. De, jokba. Hello, na·ara Banu. O, ua re·ang name·achim. O, dongsobone da·o re·angja. O, ua da·o re·ang. Dongsobon dakwa. Sini re·baengjok, re·baengjok na mekin da·o name sokbakujan arap engjok ko ka·ine. O, sokbakujan me? Arap engjok de. Jok. Arap bo. Oe, dokanchi neng·takbaimingna rutbajok. Isi uni singsa engjok. Aba krasaba, mi chabak jeriba, dokanchi neng·take tang iba rutema. Ayo, no. Mirangde cha·bajok. Mai bijapko cha·ba. Oh. Tol·e ka·sengama, kakket ka·senga? Tol·e ka·sajaba, kakket ka·sengaba. Maina tol·e ka·sagimin ka·sakoa. Ude mijao sing·on an·ching dongna jikjakjok, da·o an·ching kosako ka·pilenga. Da·o an·ching nang·ni mama ada nikjokode iako dokna konde. Kina nangjana, nangja. Na kina nangjaono ba angade kina dane. Nang·ni mama ada nikjokode ba mai dake chanchigen. gnang. An·chingde dongjajok, bon·jok ia. Da·alde ong·ainajok ian. Ia, isako. Isa ra·epil. Ian ong·ainokba, ma·ko da·o. Sika chanchina nangong kamu, ya. Ibo bunang, ya. Ane ano namchik. Oya, pagipani nagipani poraiatona ia. Adagipana report ka·gen. Da·o maiba phone ka·gen. Ala, ia me·asakoba dokgen, me·chikkoba dokongkan. Anga mamagipa ong·ode, mai ong·gen. Adagipan dongko angna batgipan. Phone number dongani? Donga. Ka·atbo. Ong·gen ia me·asaba. Agane skion·no. Inde dakode. Nongba nikrikaba mo. Da·o, wei, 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 da·o ianggipa. Ian me·chikba me·asaba ian. Ong·gen. Ia an·chingko nitatanggipara sawaia, ma·sia mana? Chingni mandean. Oh, undiken ma·sia nitata dako inde. Nangni mama adana report ka·jokdisai. Ka·ja man·ja. Ia, sade ka·jok. Jasilde churana watetara ka·jok. Ia. Oi, jona, ia me·chik sakgni bike-o ianggipako bano nikba ia? Oh, anga. Ai, no nikba, ai, no. Ia. Da·sio bike ianggipa. Ai, nikba, ai, sakgni, ia me·chik nikbonga, ia pasal bilo sali, idi anga sakgni ia me·chik. Teng·ni ong·gita nikbonga, amang, amang, ong·ja, mama. Agade, manderangkode ma·sibaja. Teng·ni rongon ba ia. Oh, no nikbonga ro, ai, no. Ia, angni namchik. Minion doke sate, skie bojaia, jok. Da·oba ian bye bye, da·oba ian bye bye. Ila da·al pakde, anga adagipana report ka·gen. Ong·jode, hai, nisrangna. Na, nikba bibima? Oe, nikba biba, man·a tol·e on·aina. Ari mande nangkoba botolni sede chuba dongja. Oe, man·a tol·e on·aina, nikba biba, adi nikba, nikba ne agano. Ai, ne dongbibenba, sakgniba manderangkode ma·sibaja, angade, jani ba·jani gimin ma·sibaja ro, mande. Raba sakgittamang. Oh, angni ano namchikama irang. Oe. Ian angni ano namchik. Ia. Oh, uni nikbaba, re·ange naibo nikaigen, bisong bai, uni bike stop ka·e dongengaba. Beginning doke wataibo. Hai, isonggen dakode. Hai. Ran dakode miteljok. Botolko donbo. Adi, iskana dako. De, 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 de. Adi botol sana dokatani na, ran dakode. Hai, an·chingba. Ha, unang, ia, tangkrichangna adagipana. Petko, ia tik bongang jong jong. Shillong-cha poraina anga ia. Ia. Ha, jol, jol. Receive jongode. Receive. Hello. Hello. Ia doba nangni nogipade, minio an·chingni doki sate skie agane on·gipakon doba katai on·jok. Da·o mangmang ian bike-ko jikse ia ong·a. Oe. Ini kri ong·ode, da·o chinga srapode doken. Doken an doken. Ai, benang kasus. Ai, ai. Re·babo. Nangni mama dal·gipa ong·aba mai ong·gen, nong dipanti nangaba. Ra, da·o donsen no. Ra. Roseno. Tangritangba sokbajok. Namjok. Da·sio, iba uasa alamala arta botolko ring·e dongamo ramao. Na·an doba ia ong·jok. Niasa mingha. Ian porai ong·ana. Nang·mane nang·pane dakchakakode rektek. Bani san kai jokya. Ha, mama. Bani nikrika. Ai, cha, chingni chu ringgipa cha. Ina, mande saksana aganangana. Da·o doknani iangwamang. Chade, da·oba nikgen sandio. Nikgen. Nikgen. Na. Ai, cha, nikkuda aba nikgen. Na, nikbama, nikbajoknoma. Are nikbajok. Mande saksa aganobamo. Dongde hai. Hai, angre. Bachi nikbamo. Ade nikkuda da·o nikba. Chibang dokna. Na·songkoa, mija miniba aganjokmingde. Chinga ayong babongba aganamingde. Da·o anga adakbaba agana, da·oba aro niktaiode na·songko. Mija mini na·songko maningjokmingde. On·jao, on·jao ino ra·na, on·jao, on·jao ino na·song dakpri drana skama. Da·ode na·songko anga solo dokgen. Solo. Mati siar kuno ya. Mija miniba nangko aganjokmingde. Dok, agre, dok. Piha na andi siar charong ya. Donba donba iba charong na aba. Don bakbak yang bo nangko. Yang mo chonnikanima. Maso, maso.